mandiyithethe into yokuba ngokwamafama banokubuyela umva kancinci kuba kaloku ngokwezoqoqosho ngoku bayonzakala, abakwazi ukhupha ibisi eli bebekade befumana imali ngalo. Kufuneka khe bame balinde. Siyabakhuthaza ukuba mabanyamezele, kuzawulunga nale izawudlula, ngoba oogqirha bayasicacisela ukuba bayazitrita and noko ziyabonakala uba ziyaphakama. Umcelimngeni nje umnye ngokuba ingase zide zibe ziyakwazi kuthiwe isifo siphele tu. Okwangoku sisekhona isifo, kwenziwe ke imigqaliselo okanye indlela yokuba zingamuvi okanye zingashukumi ziphume kwenye ifama ziye kwenye ifama, into ebizwa uba yi-quarantine, zingazukwazi ukusulela ezinye. Okwangoku ngale ndlela ke sizawucela nje intsebenziswano namafama nokuba mawabe nomonde ukuze kungakwazi usuleleka nebesezisindile. Kunganjalo ke kodwa ke uba siyasebenzisana, ndiyathemba ukuba noko sawuphumelela kulo msebenzi siwenzayo.